Lokual ku nos ta trahando riba dje, mester bini mas di sporthalnan na Boneiru. Gobièrnu di Boneiru mes, mi tin un bista na e momentonan aki tin sierto fondonan ku nos a haña liber fo'i Fundashon Wega i Number, pero no ta kla ainda, so tin e parti, laga bisa, di e parti administrativo mester wòrdu atendé ainda. Anto nos ta pensando e ora ei kon nos por yuda pa solushoná esaki, pasobra nos ta comprende cu tin un directiva eynan si, pero mi ta kere cu nos tin cu bay over pa mira ta con ta bay haci cu e sportzaal aki ta wordo netamente usa pa deporte, pasobra ta esey ta idea y nos a papia tambe cu VWS y diputado cu ta over di enseñansa tambe y e idea ta tambe pa e salanan ak otronan ku tin na skolnan tambe por bai wòrdu usá pa públiko, pasobra mi ta kere ta esei mester ta idea ku tin mas salanan ku por hasi e deportenan paden, ke men di vòli, basket, etsetera, etsetera. Pero nos tin atenshon p'e i nos ta kere ku pronto mester yega na un solushon pa tur e deportenan aki lo tin e siguridat ku na momento ku nan yega pa training ku nan ta haña e lugarnan liber tambe pa train. Pero mirando e hecho ku ta Bonaire Holding Maatschappij ta doño ku tur esakinan ta asina asina sin mas por disidí ku ta laga militarnan bai keda den un sporthal? Wèl, ta esei ta e lokual ku mi tambe tin e pregunta ei, pero nos ta trahando riba dje pasobra wak No solamente ku nan por keda den dje, pero mi ta kere mester tin komunikashon si, pasobra e sporthal, na mi humilde opinion, su meta prinsipal ta pa nos por hasi deporte den dje. Diputado mes tabata ta altura ku e militarnan aki lo bai keda den e sporthal? No. Militarnan ta tin algu asina tan speshal ku ta na sporthal nan mester a keda ku nan no por a keda den e kaso aki? Laga nos bisa meneor nan ta bin train den un di e mondinan aki na Boneiru. Mi por bisa den parti esaki hopi bia e militarnan tin nan lugar di keda. E bia aki pakiko e mesun lugar. Tur hende sa ri e lugar kaminda antes tabata VKB antes. Ta un lugar kaminda nan tabata keda. Semper ta einan nan ta bin, nan ta keda, nan ta kampa. Awor aki a bin e uniko sportzaal. E úniko ku nos bonerianonan por hasi nos deporte na dje. Awor ki nos no por hasi deporte, nada kontra di un militar, pasobra nan tin ku ehersé nan trabou pasobra si un ku pasa nan mester ei pa nos komo defensa. Pero nos tin ku regel. Anto mi ta yama e bisa e komishon di sportzaal, e direktiva mester a komuniká ku nos for di trempan. No bai saka un mentira bisa ku bovobo a bisa ku nan no ta train. Nos ta pasando bèrgwensa den e parti internashonal.